Kitail pil ehupenehte oh kitail pounesehki Ngehn Sarawi doadoahk en kuloak wet. Dahn kamehlele me Koht pahn mahsen, Koht pahn mahsenehng kitail soutik et. Aleluia. Ngehi I me I kin keieu kasikasik, oh I me I kin keieu mwahuki, I en kin rongorong dahme pahn kin mahsanih. Aleluia. Kitail mweidehngete Ngehn Sarawi en rongorongkin kitail, pwe dahme atail pwohnget, kitail en alehdi. Amen. Ei, ei, pwehki I pil usangete wasaht, pwe. Na kitail ehupene oh kitail kapakap. Koht manaman, Koht ieias, Koht sarawi, Koht limpoak. Kapinga mwaromwi soutik kapw en rahn wet, pwehki esingek en mour kat, komwi pil kolokolehr oh kiht pil konehdi soutik kapw en rahn wet, Lord. Kapinga mwaromwi, Lord Jesus. Semei Koht limpoak, kapingahkin komwi sapwellimomwi mahsen me komwi pahn ketikihong kiht, kaweidkin kiht pwongpwong wet, Semei Koht limpoak. Semei Koht limpoak, dahme komwi pahn mahsanihong kiht, I pil pekihong komwihte komwi en ketin ketikihong kiht dahme aht katangehiong kiht pwe sen medimedideid nan aht mour. Thank you, Lord Jesus. Ngehn Sarawi, kalahngan ong komwi, kalahngan ong komwi soutik kapw en rahn wet. Sohte ngehi mehkot, ahpw wiahte dipwisou ieu, wiahte dipwisou en doadoahk ieu. Komw ketin kahluwa ie nan seiloak wet oh komw ketin mahsen doadoahngkin ie ni duwen omw kin doadoahngki irail kan, Lord Jesus. Kalahngan ong komwi, kalahngan ong komwi. Amen, amen. Kalahngan ong komwi, kalahngan ong komwi. Ni mwaren aht Kaun ieias, Kaun Sises. Amen. Maing ko, I pil men tiengki mahs sin testimony kis. Udahn rahn wet, ahpw e ese dahme I wiewia, udahn e kin mwasamwasahn ie seli, eri udahn kapinga Koht pwe udahn Ahi oaralap en rahn wet, atail oaralap en rahn wet, I sohte pahn masepwehk, I sohte pahn perki, I sohte pahn uhdi. Amen. Kapinga Koht. Udahn ih me mehlel oh pwung. Ih mwo, I melahn aliale dahme Koht kaukaweidkin ie. Pwe uhdahn iren pwuhk riau me I kaunopada me I pahn kihda. Eri soh, dahme Koht kaweidkin ie, oh iren pwuhk me e ketikihong ie ih me, ih mwo pwe sohte ngehi mehkot. A ih mwo, ngehi ei pwoud pil ei testimony, ngehi ei pwoud pil lokaiahda nin kapwan ekis, nin kapwan. Uhdahn ngileie pil mwur kis laudla, uhdahn I pil pitipitien nennenla. Uhdahn I pil kalahngankihong Ngehn Sarawi ngileie lauddahte. Mwo uhdahn I masepwehkadahr pwe e sohte mwahuong nan, e sohte mwahuong ie ngileio. Pwe uhdahn ngehi lih, eri uhdahn I anahne, uhdahn sohte katepe ma pil sapwung de pil I pahn wie mihmi pah. Sohte katepe ma pil I pil ndahng koasoi pwung, e sohte pil men rong mwahu. I pahn wie akiakitikitik, kapinga Koht. Kapingkihong Koht aktikitik, kapingkihong Koht. I tangolengodohte nan ei pereng ei mwohndi kapakap. Uhdahn peki mahk ieu pil wiahla nin kapwan, uhdahn I pil nsenamwahuda. Ngehi kahrehda I pwoudo ngehi pil koledihte pehu, peki mahkte, ngehi pwoalehdi. Kalahngan en Koht. Maing ko, uhdahn seiloak wet, ih mwomwen me uhdahn aramas pahn sohte kin nennenewei, uhdahn kin miehte mehkot aramas pahn kin leileisang. Ahpw kapinga Koht pwehki e mahsaniher, kesihnenda oh kehlail oh kommwad. Amen. Eri uhdahn I pil pahn ngihngihtehte, kekehlailte pwe ih me mahsanih. Hallelujah. Maing ko, iren pwuhk ieu me I men wadohng kitail, Luk 13, iretikitik 34 lel 35. Wasaht uhdahn I wie wadwadek kohkohdo uhdahn me ih me I alialehdi. Maing ko, uhdahn pwehki atail kin wie kapakap, dahme pahn wadekada mahs, kitail rongpene mahs dahme Koht pahn mahsanih. Serusalem, Serusalem, kowe me kin kemehla soukohp kan oh kin katehki takai irail kan me kin pekederdohng rehmw. Ia uwen tohtohn ei men kempwalihkipene pehi kat noumw aramas akan? Rasehng litok emen me kin kempwalepene nah kan pahn pehkan, a ke ahpw kahng mweidohng ie. Ke ahpw kahng mweidohng ie. Eri, Koht solahr pahn ketiket rehmw. Ke en ese pwe ke solahr pahn kilang ie. Ke solahr pahn kilang ie. Ansou lao leledo me ke pahn nda, Koht en kupwuramwahwih me ketiket kohdo ni mwaren Kauno. Wasaht, Koht mahmahsenehng kitail, kitail me wie kapakap. Koht mahmahsenehng komwi oh ngehi. Amen. Dahme wia neitail, dahme nohn kesempwal rehtail, me kitail sohte kak mweidehng Koht en, kitail soukihong Koht, dahme wie kenkenihni me kitail sou kadarala pwehki kitail men wiahki atail Koht, Koht menet me kaping kitailda. Eri ih mwomwe kitail dehr kol mehkot, de kitail dehr men kapatahiong Koht mehkot, ahpw Koht ih kelehpw. Kitail sohte kak kapatahiong Koht mehkot me samin, de mehkot me kaidehn kupwure, de mehkot me e sohte kupwurki, e sohte kak patehng, Koht sohte kak patehng samin, de Koht sohte kak mihmi nan samin. Pwe ih kahrepen e kin kamwakelehda wasa ieu, ahpw kin mih loale. Karasepe, I ndahng Koht me uhdahn I anahne, I anahne eri, I mih pahn wia, kesehsang ie ma mie lamalam suwed de mie kailok de mie soahng kan me wie mihmi sili nan tehnpesen Koht, a I anahne mweidehng ma I sohte kak pein kihsang, pwe uhdahn I sohte kak pein kihsang, a I anahnehte mweidehng Koht en pwukadahsang, ieremen I kihong ekei, a ekei I kolokol. Pwe uhdahn I pahn lokolokaiahng Koht oh pwang, e sohte pahn sapeng ie. Amen. Kalahngan en komwi Semei Koht limpoak. Maing ko, I kamehlele me Koht mahmahsenehng kitail me kin wie kapakap. Kitail me, Koht me mwahngih ihs me mahmahsenehng. Ahpw menlau iei pekipek, kitail aktikitikla mwohn Koht, sohte mehkot kitail ese. Dahme kitail ese, a pahn kaweid kitailla. Ih me keieu mwahu Koht me en ketikihong kitail dahme mwahu oh me kitail en ese. Koht en ketikihong kitail atail ese. En sang rehn Koht atail ese, pwe kitail en kak kohkohwei mwahu. Pwe ma kitail pahn pilada Koht, atail pil kapatahiong sili nsenatail de dahme e sohte kupwurki, a uhdahn ih mwomwen mwo kitail pahn wie nannanti oh pwang, kitail pil pahn, pwe kilang soangen limpoak en Koht menet, pein ih pein mahsanihong kitail nan sapwellime Pwuhk Sarawi. E mahsanihong kitail, kitail en ramasanda didia ramakanda, mashikiri didia ramasande. Semei Koht, kalahngan en komwi, kalahngan en komwi. Kitail anahnehte aktikitikla mwohn Koht, oh kitail mweidehng soahng koarusie. Kitail mweidala paliwaratail ka. Pwe uhdahn ih me mehlel oh pwung. Ih me ketin wiahda, oh kadar kitaildo, oh kitail kohdo pwe kitail en wia dahme e kupwurki. Amen. Eri, ihte me keieun mwahu, kitail anahnehte. Kalahngan en komwi Semei Koht limpoak. Menlau, I ese me Koht mahmahsenehng uhk, komwi oh ngehi. Menlau, oh udahte pwilikihdi mehkoarusie pwe ke men pilada Koht. Uhdahn kapingkihong Koht ahmw pilipil en ahpw ih mwomwe. Kilang, duwehte ngehi, I pahn pil udahte nda ahi mour, uhdahn soahng laud I mihmi sili loale. Ahpw Uhdahn I kapingkihong Koht pwe uhdahn ihte me I pilada, uhdahn I sohte anahne ehu soangen sawas, I sohte anahne enemen sawas. Mwo kaidehkin mwo nan soangen irairo, uhdahn Koht kelehpw me pahn, me kak seweseiehda nan irairo. Ih me I wia uhdahn, I uhdahte sohpeiong Koht ngehi lokaiahng uhdahn I wie sengisengeng, uhdahn I wie, maing ko, ma I pahn storihda mwomwen ngehi, ehu kasdopwen wen, uhdahn. Eri ihte me keieu mwahu kitail en wia. Kitail uhdahte mweidala, mweid kitailla. Mweidala rehn Koht. Pwehn kak kihsang kitail dahme mihmi seli, en kak kamwakelei kitailda. Ma kitail mweidehng Koht, maing ko, Koht pahn kamwakelei kitailda oh uhdahn mwakelekel. Ahpw e pahn mwakelekel ahpw pwehki e mwakelekelehr, a uhdahn ih kin mwomwe, e pahn mwasahn sili dahme e pahn soangen men katehki wasa mwakelekel kau mwo. E lahp suwedo, eri me kitail pil pahn anahnekihte uhdahn pepehd oh mwasamwasahn oh tetehk mwahu. Eri kitail sohte pil kak pein tetehk mwahu ihte, ansou koaros, Koht, nan seken koaros, oh nan madamadau, uhdahn dahme kitail anahne meditate, dahme Koht pwilikihdi nan atail madamadau nan ehuehu rahn. Oh ih me ngehi, I pahn koasoia ngehi, I pahn kin pirida ehu nimenseng, ahi kin ndahng Koht, kin ndahng Koht rahnwet. Rahnwet pwon, I pahn kolokol peik oh aktikitik. Okay. Ngehi uhd pekiong rehn Ngehn Sarawi, nda Ngehn Sarawi, menlau kolehng ie ahi pekipek pwukat pwe I de iei pahisili ngehi tetehk me I pwudiengehr nan ahi inowo, nan ahi inowen rahno a I sohte kehn. Eri I pil kin kapingkihong Ngehn Sarawi pwe I pahn pil kin kokohlahngete a kin nda, a kin kehsehkiniehier. De I pahn lelehte loale a kin ndaiong ie. I kin pitipitete tangodohsang loale. Tangodohsang loale. Amen. Dahn kapinga Koht. Maing ko, sohte ehu soahng me I kin wie kapkapingki. I kin kapkapingki soangen mour wet. Mour me Koht ketikihong kitail. Uhdahn kapinga Koht. Ma emen kowe me uhdahn wie nannanti, me wie nannanti, pwe kita koaros wie nannanti. Ma emen kowe me wie nannanti, ngihtehte, ih mwomwen me ke pahn wia. Soahng koaros ke pahn mih loalete, soahng koaros, uhdahte nan seken koaros ke lokolokaiahng Koht, nan wasa koaros ke lokolokaiahng Koht, pil pedoi kohla ni sidohwa, ahpw Ngehn Sarawi kitail kohla ni sidohwa. Pwe I de kohla ngehi lelohng ehu soahng, de I de kohla ngehi wiahda ehu soahng nan ahlo, eri sohte mwahuong nan kupwuramwail, nan kupwuramwi. Eri, ih me I kin wia, I pahn pil kesikesihnen ni singkape de wie kokohk sili I kin koasokoasoiong Koht. Kilang, uhdahn ehu, uhdahn I kapingkihong Koht atail nohno Jacqueline. Oh pil iangahki koarusie. Lih et, soahng ieu me I kilangada rehn lih et, uhdahn I kin kapingkihong Koht. Kapinga Koht. Kaidehn pil lih et te. Kuwini, Koht me mwahngih singe. Kapingkihong Koht arail mour. Oh uhdahn I pil kin kapakap, ngehi kin kapakapkihong Koht en lih akat mour. Uhdahn soahng ieu me I kilangada rehn lih pwukat, uhdahn kaperenehng nan ngehniet. Oh e mwahuweng palingehniet. Soangen limpoak me I wia, I sohte kin wia. I kamehlele oh I kehn me limpoak en Koht me. Pwe maing ko, ma ahi limpoak en rahn teio mwo de ngehi rahn teio mwo, pwe kaidehn ngehi met. E nekier ngehio. Met, Krais me ieias. Eri ma ngehio me wie ngehio mwo, I pahn pilada ekei ngehi pekipeki ekei soh. Oh uhdahn I pil kin kapingkihong Koht ahi mour. Maing ko, I pil pahn kilangete emen me I pil kailongkidahr, I lideradahr uhdahn. Hallelujah. Glory be your name, Jesus. Mwein kupwure ie pwe uhdahn. I seng, pilen mesei kohkihdi uwen uhdahn I peren. Eri, menlau, I pahn pil pekihdahte. Ngihtehte, ngihtehte. Kita ngihtehte. I ese me ke iang, mie mehkot ke pilada, Koht mwahngih omw pilipil en ahpw ih me kesempwal, oh ih me kita anahne wia, mweidehng Koht mehkoarusie. Kita dehr kesempwalki mehkot pwe ngehi, mwomwen ei sohpeidohng Koht, mwomwen ei, ke ese dahme I ndahng Koht, I uhdahte sohpeidohng Koht, ngehi nda rahnwet, ahi pwoud oh nei seri me I kin keieu kesempwalki, I uhdahn kin kihkihong ie mehkot me uhdahn. Rahn ei sohpeidohngete Koht ngehi nda, Maing Koht, ei pwoud nei seri, oh soahng kan koaros me ke mwahngih me pil patehng ei pwoud nei seri, rahnwet I pwil nan limomwien. A ngehi, I pahn sohpeidohng komwi. Amen. Eri uhdahn apet, I kehnehng ie. E sohte pil lella wihk ehu de rahn riau de siluh. Uhdahn, duwehte mehkot ieu, duwehte I kin wie idididki mehkot ieu, uhdahn, marahra ieu, marahra ieu pek mwo liehdi. Koht ih me mwahu, ih me limpoak. Hallelujah. Eri, ihte uwen me I pahn ehukihong kitail pwohnget. Kapinga Koht. Mwo ngehi uhdahn kin lapalahki soahng pwukat, uhdahn kin men kasalehda, uhdahn kin, I sohte men, pwe uhdahn I kin kehn me uhdahn I anahne kasalehda, uhdahn I kamehlele me dahme mihmi rehi uhdahn ndaiong ie I en kasalehda pwe kaidehkin ngehi te mie me pil iang soahng wet. Eri, kapinga Koht. Koht en ketin kapaiada sapwellime mahsen nan ehuehu mour, en pil ped nan pwehl mwahu. A, kapinga Koht. Iren pwuhk wet me I men wadohng kitail, Sohte kapw en rahnwet. Kapinga Koht, pwehki sapwellime limpoak pohn atail mour. Okay, pwongmwahu kumwail, soutik mwahu. Koht en ketin ieiang kumwail wasa kan koaros. Amen. Na, kitail pil ehukipene ehu kapakapen, kitail pil kapingkihongete Koht sapwellime mahsen pwohnget, sapwellime kaweid pohn atail mour. Kitail kapingkihong mehkoaros pwongpwong wet. Hallelujah. Glory be your name, Jesus. Semei Koht limpoak, kalahngan ong komwi, kalahngan ong komwi, kapingkihong komwi sapwellimomwi mahsen, sapwellimomwi kaweid me komwi ketin kaweidkin kiht pwongpwong wet. Semei Koht limpoak, kalahngan ong komwi, kapinga mwaromwi. Aht kaping kasapahl kalahngan en kohwong komwi ni mwaromwi Maing Kaun Sises, aht Sounkomour. Amen. Okay, pwongmwahu kumwail, kaselel kumwail.